Онтон илин эҥэр улуустарыгар уулларыы саҕаланааты кытта бэлиэр кыһалҕа үөскээн эрэр. Таатта улууһун Ытык Күөлүн киинигэр турар уопсай дьиэ подъеһыгар уонна биир квартиратыгар уу киирдэ. Бу 16 квартиралаах дьиэ бөһүөлэк биир бастакы уопсайа 1969 сыллааҕы тутуу. Төһө даҕаны дьиэ инчэҕэй сиргэ турдар, бу иннинэ маннык буолбат эбит. Манна күн бүгүн 16, 16 ыал олорор. Үһүс нүөмэрдээх квартира хаһаайката Татьяна Захарова кэпсииринэн, дьиэ иннинээҕи күрдьүк хаары тиэйбиттэрин үрдүнэн уу квартираҕа өссө бэҕэһээ киирбит. Бу бэҕэһээ үлэбиттэн кэлбитим уже прихожкабар киирбит этэ. Онтон ону администрацияҕа эппиппит. Онно септик массыынатын ыыппыттара. Оборон иһэн баран хаалбыта. Уонна кэлбэтэ. Оннук кэлэ илик бүгүн да. Ата бүгүн биллэрдигит да ханна? Биллэрдибит эмиэ оттон. Жилсервистэргэ эмиэ этэ сатаатыбыт. Заявление суруйун дииллэр. Заявление суруйарбыт буолуо. Итак, уулаах инчэҕэ иһир этэ, онуттан бу тула өттүнэн барыта кутан бистилэр, бүөлээн бистилэр, уу ханна да барар иһирэ суох. Сарсыарда арыычча курдук этэ, кэлбитим вообще туолбут. Прихожка. Муостатан амыһах буолан миэхэ бастакы киирэр. Онно ботторуо этилэр, күн аайы кэлэн оботтороллор болоттоннук эрэ выход бар быһылахпыт.